budaya e-culture. Program e-culture Ambassador Bahasa Etnik. Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah menganjurkan satu program baru yang dinamakan e-culture Ambassador Bahasa Etnik. Sebagai permulaan, beberapa duta bahasa telah dipilih untuk mewakili etnik mereka, antaranya etnik Murut Tahol, etnik Orang Sungai, etnik Molbog, etnik Tatana, dan beberapa etnik yang lain akan menyusul. Pengurus Besar Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, Encik Meki Epison berkata, kajian Borneo Institute Indigenous Studies ataupun BORIS daripada Universiti Malaysia Sabah tentang bahasa sukuan Sabah kini berhadapan dengan masalah ancaman kepupusan akibat bilangan penuturnya, khususnya generasi muda yang berumur kurang daripada 30 tahun yang semakin menurun. Atas permasalahan tersebut, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah mengambil inisiatif tersebut dengan mengadakan program belajar bahasa etnik secara online dengan memilih beberapa etnik sebagai permulaan program. Penyelaras program, Puan Ismarida Ibos menyatakan setiap duta bahasa yang dilantik akan bersiaran secara langsung di page Facebook mereka masing-masing selama 2 kali dalam seminggu. Tambahnya, apa yang menariknya yaitu cara penyampaian semasa siaran langsung bagi setiap duta adalah berbeza antara satu sama lain, menjadi daya penarik penonton untuk bersama-sama mempelajari bahasa etnik. Untuk keterangan lanjut, layari page Facebook Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah untuk mendapatkan maklumat secara terperinci. Sekian, saya Kores bersama memartabatkan budaya etnik Sabah.
Terlupa lagi. Sorry. Jadi kepada semua, kebangsaan Merondong semua, terima kasih kerana bersama-sama dengan Cikgu Lisa pada malam ini. Ya, terima kasih semua kerana sentiasa menanti bersama-sama dengan Cikgu Lisa. Okey. Untuk pengetahuan semua, program ini adalah sebuah program anjuran Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah ataupun LKNS dengan kerjasama Persatuan Kebudayaan Tatana Sabah ataupun FTCA, ya. Jadi kita akan bersama-sama dalam masa 1 jam untuk belajar kelas Giat Tatana, belajar Giat Tatana, ya, bersama dengan Cikgu Lisa, ya. Saya adalah Cikgu Lisa. Dan sementara itu, kamu boleh juga kasih share live streaming yang ada sekarang supaya lebih ramai lagi untuk bersama-sama kita belajar Giat Tatana, ya. Terima kasih semua kerana menyokong saya. Ya, sorry ya, habis hari ini ada sedikit masalah teknikal mula-mula tadi. Jadi ada sedikit lambat sedikit mula lah, kan? Okey, betul kan? Baik, kita akan teruskan dengan kita punya kelas Giat Tatana. Sekejap ya. Kepada yang baru masuk, hai semua. Kepada yang baru masuk, mana sudah dia? Sekejap ya. Ya. Jadi, okey, sudah kan? Semuanya suara boleh dengar, sudah kan? Ya, terima kasih Denny. Lock mic yang kamu bilang kan. Harap-harap tidak masalah lagi hari ini, ayah. Banyak betul cobaan ini, dia bilang kan. Alright, kita akan teruskan masuk dalam slide. Kita akan belajar pada hari ini dengan topik yang seterusnya. Sekejap ya. Okey. Ya, terima kasih kembali bersama saya, yaitu Cikgu Lisa. Ya. Baik, hari ini kita akan belajar topik 6, yaitu kata adjektif sifatan dan keadaan, ya. Kita akan melihat ataupun menambah sedikit pengetahuan tentang kata adjektif sifatan dan keadaan. Baik, untuk objektif pembelajaran kita pada malam ini, peserta ataupun Anda menyatakan sekurang-kurangnya 3 kata adjektif sifatan dan 2 kata adjektif keadaan dengan betul, ya. Harap-harap kamu boleh dapat. So, memang ada beberapa perkataan macam cikgu sendiri pun baru tahu. Dan kita akan sama-sama belajar, ya. Okey, hai Sis Bonia pun ada juga bersama kita pada malam ini. Jadi walaupun satu hari kita macam hari ini kan hujan saja sepanjang hari. Walau dimanapun anda berada, sentiasa dalam keadaan selamat, ya. Dan juga berhati-hati. Baik, kita akan teruskan masuk dalam topik ataupun tajuk yang pertama, iaitu kata adjektif sifatan ataupun dalam Giat Tatana dia, Gia adu-adu, kau lalau. Kau lalau. Gia adu-adu, kau lalau. Baik, untuk yang pertama. Baik. Kalau baik itu dalam bahasa Tatana kita sebut ya monsoy. Ini perkataan ini yang selalu famous lah kan. Monsoy, dia bilang kan monsoy ataupun motojo. Motojo. Kalau dalam bahasa Bisaya pun motojo itu sama juga baik maksudnya, ya. Monsoy ataupun motojo. Contoh dia punya ayat. Okey, contoh ayatnya.
Dene. Ngam ka biru mo purak. Dene. Bukan, biru itu motomau, motomau kawanan, mau purak itu putih. Ini kita punya sesi pembelajaran. Nanti boleh ulang kaji lagi Dene untuk warna ya. Tadi kejap saya mau adjust dulu. Kenapa ini saya terlampau disiring pula kan? Ya. Sekejap ya. Sasar sedikit. Ya. Tersiring pula aku ini. Oke. Monsoy motojo itu baik. Contoh ayatnya. Monsoy guang nu anak diti. Monsoy guang nu anak diti. Maksudnya baik hati anak ini. Baik hati anak ini. Kalau anak yang suka menolong, maksudnya monsoy guang anak diti. Itu dia punya contoh ayat. Oke? Baik, yang kedua. Jahat. Tadi baik, sekarang kita pergi jahat. Kalau jahat tu apa? Kalau jahat, dia punya dalam tatanak dia rarat. Rarat ataupun marat. Mararat. Jangan kamu cuba-cuba mararat. Jom kamu mararat dolon. Dia bilang kan, rat itu ataupun rarat itu ataupun mararat itu adalah jahat. Jahat. Jadi ayat ya, contohnya, kau boleh mararat dolun bokon. Ini contoh dia. Kalau orang tua kan ataupun ibu bapa selalu kasih nasihat anak-anak. Kan selalu kasih nasihat anak-anak. Mau pabilin do anak-anak ni siro. Dia bilang kan, kau boleh mararat dolun bokon. Dia bilang. Kau boleh mararat dolun bokon. Kamu tidak boleh berbuat jahat kepada orang lain. Ya, kepada orang lain. Ya, ini kepada. Okey. Kamu tidak boleh berbuat jahat kepada orang lain. Mararat, jangan kamu jahat. Mesti monsoy saja, kasih bagus saja, bagus, mesti mau bagus, kan? Seterusnya, pandai ataupun cerdik. Pandai ataupun cerdik dalam giat tatanak dia, ini ada 3 maksudnya. Okay, ada 3. Mau pandai, okay? Mau pandai, penyamit, kikodurimatan. Kikodurimatan. Mau pandai, penyamit, kikodurimatan. Ini adalah maksud-maksud bagi perkataan pandai ataupun cerdik, ya. Tapi selalunya biasanya kita gunakan mapandai. Ini yang perkataannya biasa digunakan lah. Contohnya ayat ya. Mapandai sio balagu. Mapandai sio balagu. Dia pandai menyanyi. Dia pandai menyanyi. Mapandai isio balagu. Okey? Hai kepada yang baru masuk, di mana saja kamu berada. Ini macam saya punya pinsan ini dari Miri. Hai kakak Mumoy. Harap bersama-sama dengan anak-anak juga menonton kita punya kelas giat tatanak pada malam ini. Dan kamu berada di Labuan kah, kamu berada di mana saja di pelosok dunia ini kan, di bumi ini. Jadi kita akan teruskan bersama mertabatkan bahasa tatanak kita dengan belajar giat tatanak kita pada malam ini ya. Sekarang kita sudah sampai mapandai. Okey. Untuk malam ini kita belajar kata adjektif sifatan dan juga kata adjektif keadaannya. Sekarang kita masuk dalam sifatan ataupun gia adwadu kaulalau. Baik, untuk yang seterusnya tadi pandai, cerdik, sekarang lemah. Lemah. Kalau dalam gia tatanak dia pawa, lumoy, lomoyot. Ini contoh-contoh perkataan yang bermaksud lemah. Pawa, lumoy, lomoyot. Kalau lumoy ini lemah longlai.
Lemah longlai lumoy. Kada dapat lumoy moit. Okey? Lumoy. Pawa. Jadi pawa contoh dia punya ayat, okey? Kadada do pawa moit utak dino pun kamu makakat. Ini contoh ayatnya. Kadada do pawa moit kutak dino pun kamu makakat. Lemah juga kau ini. Kotak itu pun kau tidak dapat angkat. Itu contohnya. Tahu-tahu dia sakit belakang pula kan. Sebab tidak dapat angkat kotak. Ya. Jadi itu bagi perkataan pawa ataupun lemah. Lemah dalam bahasa Melayu dia. Okey? Hai juga kepada yang baru masuk bersama kita pada malam ini bersama dengan Cikgu Lisa. Jadi kita akan teruskan. Ya. Ini Cikgu pun baru tahu. Habis jarang kita gunakan perkataan berani dalam macam saya sendiri kan jarang guna perkataan berani dalam giat tatana. Rupa-rupanya dia punya maksud magagaw. Ini bukan maksud lain ya, maksud dia berani. Magagaw. Okey? Magagaw. Sebab baru tahu ini perkataan berani itu magagaw dalam giat tatana. Okey? Contoh ayatnya. Ka isio magagaw muli do tanga morondom. Okey? Ka isio magagaw muli do tanga morondom. Okey, dia maksudnya dia tidak berani pulang pada waktu tengah malam. Tengah malam sudah. Apalagi kalau jalan yang tiada lampu kan, nasib lagi ni dalam gambar dia ada bulan. Ada lampu. Kalau tiada lampu, sini lagi ada pokok besar, sini lagi ada pokok besar. Jadi tambahlah dia tidak berani. Okay? Ka isio magagaw muli do tanga morondom. Magagaw kita berani. Okay, berani. Ya? Alright, boleh. Seterusnya, tadi berani, sekarang takut. Okey, takut. Takut, lumak. Lumak. Maksud dia lumak. Takut itu lumak. Lumak. Contoh ayatnya, lumak jo tatakon mugad om ka ibiton mim panau. Lumak jo tatakon mugad om ka ibiton mim panau. Dia takut ditinggalkan dan tidak dibawa berjalan-jalan. Itu dia punya maksud dalam giat tatana. Dia takut ditinggalkan dan tidak dibawa berjalan-jalan. Itulah dia punya gambar. Dia sedia si Golundo lagi kan. Si Golundo ni sedia pergi pakai kasut, pakai stokin sedia supaya takut kena kasih tinggal. Okey. Lumak. Lumak itu takut. Okey. Seterusnya ada lagi satu. Tadi takut. Sekarang ini penakut pula. Penakut itu lain lagi dia punya perkataannya. Penakut itu lain lagi dia punya perkataan. Penakut itu maksud dia matalo. Matalo. Penakut itu matalo. Penakut, seseorang yang penakut, ya, merujuk kepada seseorang yang penakut, ya, seorang yang penakut. Contoh ayatnya, onjo tatako sumulun igolunduin matalo anak dino. Onjo tatako sungulun igolunduin matalo anak dino. Maksudnya, jangan tinggalkan bersendirian si Golundu itu. Budak itu penakut. Ini si Golundu tadi. Sudah kena bawa jalan kan. Jadi ada kena kasih pesan ini sebelum dorang menjalankan. Supaya mesti mau jaga si Golundu ini. Jangan sampai dia tertinggal satu orang. Nanti kalau dia tertinggal dia menangis nanti dia. Sebab dia ini seorang yang matalo ataupun penakut, ya, penakut.
Matalau itu penakut ya. Kalau takut tadi apa? Apa takut? Ma. Oke, takut itu ma. Alright. Seterusnya, sihat ataupun cergas. Sihat ataupun cergas. Sihat cergas. Maksudnya mosikar ataupun mio-mio. Mosikar ataupun mio-mio. Jadi ini ada si Yadu ini kan Yadu. Nenek ini kan sundung po umur nisio arono turuk opod mo tahun tapi kakal pemasikar pinanawano. Ini nenek ini kan biarpun umurnya sudah 70 tahun tapi masih cergas, dia berjalan. Oke, mosikar, mio-mio, sehat cergas. Oke? Sehat cergas. Ini mungkin dia selalu makan makanan rebus, tidak suka makan yang bergoreng, yang semua makanan sehat sekali kan. Baik, yang seterusnya ya, tadi ini yang ada berumur sedikit sehat, ini yang tidak berumur pula, yang masih muda-muda ini sakit-sakit pula kan. Oke, sakit itu maksudnya modualan ataupun rogop. Rogop. Sigo pun baru dengar ini perkataan rogop. Rupa-rupanya maksud dia sakit. Rogop itu sakit. Modual sakit. Modualan terasa sakit. Oke? Terasa sakit ya. Sakit modual. Contoh ayatnya. Alapi aku do penadol modualan aku do ulu. Ini dia minta kasihan mau minta ambil ubat penadol. Oke? Alapi aku do penadol, modualan aku do ulu. Ambilkan saya penadol, kepala saya sakit. Ini yang sakit kepala ini. Macam selalu juga kan ada siapa-siapa yang mengalami macam ini, macam saya pun pernah juga begini. Oke, alapi aku do penadol, modualan aku do ulu. Ambilkan saya penadol, kepala saya sakit. Sakit modual ataupun modualan rogop itu sakit ya. Oke. Baik. Yang ini. Ini pun cikgu baru tahu ini perkataan. Sambil-sambil cikgu mau mengajar kamu, cikgu pun belajar juga rupanya. Garang itu mapantor. Okay. Garang, mapantor, magarang. Okay. Mapantor, rupanya itu magarang. Garang pula kan. Okay. Contoh ayatnya. Mapantor mokito dabos nu kusoy dino. Okay. Mapantor mokito dabas nu kusoy dino. Wajah lelaki itu nampak garang, ya. Wajah lelaki itu nampak garang. Mapantor itu garang, ya. Mapantor, magarang, oke. Kali macam bengis kali kan. Ya, mapantor itu garang, ya. Mau tulis-tulis dulu. Garang, mapantor. Mana tahu ada keluar nanti dalam soalan. Oke. Baik, yang seterusnya. Malas. Malas, motiad, polidut. Ini maksud malas. Motiad, polidut. Motiad. Itu maksudnya malas ya. Contohnya dalam ayat dia. Motiad yomun suduh. Nunu bagu akanan takau. Nunu bagu akanon takau. Okay? Motiad oyo monsudo. Nunu bagu akanon takau. Kalau malas memasak, apa akan kita makan? Jadi mesti mau masak raja masak baru ada makanan. Okay? Malas itu motiad. Jangan malas. Onjok kau motiad. Okay? Mesti mau rajin. Rajin ini apalah pula kan? Rajin. Okay? Hai.
Puan Esmarida, pinsanku juga ini. Selamat malam kawan saya yang merondom. Oke, bersama kita lagi dalam kelas ini. Baik, ini yang tadi malas, motian. Sekarang kita pergi rajin pula. Apa rajin? Apa rajin? Oke. Rajin itu maksud dia maparu. Maparu. Rajin itu maksud dia maparu. Maparu isyo mogindangan di inakno mo poloroy do konon. Maparu isyo mengindangan do di inakno mempeloroi do konon. Dia rajin menemani ibunya menyidai kain. Rajin itu maparu. Okay, rajin itu maparu. Okay. Harap-harap cikgu tidak terlalu cepat dan ya. Boleh kamu tangkap itu kan? Bolehkah kamu dapat apa yang cikgu coba sampaikan? Boleh juga. Okay. Kalau boleh kamu begini bilang. Monsoy. Okay. Ya, tadi sudah habis untuk kata adjektif sifatan ataupun gia adu-adu kaulalau. Jadi kita mau ulang kaji dulu daripada perkataan mula-mula dia, sebab nanti selepas ini kita akan ada kuis nanti ya. Okey, baik itu monsoy motojo. Terus catat ataupun ambil gambar supaya nanti boleh jawab dalam kuis ya. Monsoy motojo. Okey, ini kita ulang kaji dulu Jahat, rarat, mararat. Jahat, rarat, mararat. Okey. Yang ketiga, pandai ataupun cerdik, mapandai, panyamit ataupun kikodurimatan. Kikodurimatan. Mapandai, panyamit, kikodurimatan. Okey, itu untuk pandai ataupun cerdik. Okey. Ya, Dr. Sining dia bilang maparuk mensudu. Maparuk mensudu. Ya, rajin memasak. Okay? Lemah itu pawa, lumoy, lomoyot. Pawa, lumoy, lomoyot. Itu adalah lemah. Okay? Lemah. Seterusnya, berani magagauk. Berani magagauk. Okay? Berani magagauk. Takut, luma. Takut itu luma. Luma. Okay? Hai Eli. Eli ini kawan saya juga. Dia adalah duta juga, seorang duta Eli. Hai Eli. Duta sosial media ya daripada Keningau. Seterusnya kita teruskan. Tadi luma itu takut. Sekarang ini penakut itu matalau. Okey, matalau itu penakut. Okey, penakut matalau. Okey. Sihat ataupun cergas, mosikar. Mio. Mio itu sihat, cergas. Mosikar itu mio. Okey. Mapakir itu pun sebenarnya sihat, cergas juga mapakir. Seterusnya sakit. Sakit modualan, rogop. Modualan itu sakit. Okey, kalau garang. Kalau marah, garang. Mapantor, magarang ya. Mapantor, magarang. Okey, itu untuk garang. Dan juga malas, motiad, polidut. Okey, motiad, polidut. Dan yang terakhirnya adalah rajin, maparu. Okey, maparu ya. Ya. Okey. Jadi sudah habis itu untuk gia adu-adu kaulalau ataupun kata adjektif sifatan ataupun sifat-sifat ya sama ada dia ini baik, jahat, marah ataupun itu semua adalah gia adu-adu kaulalau ataupun kata adjektif sifatan. Jadi kita sekarang masuk kepada kata adjektif keadaan. Keadaan macam mana pula dengan keadaan? Bagaimana keadaan kita pada hari ini? Okey? Nunu mau kita takau do odo dite. Jadi apa yang kita
sudah nampak pada hari ini? Yang pertama, contohnya, hai Ban, selamat malam. Baru masuk kelas ke Ban? Oke, dapat Ban. Sekarang kita masuk kepada topik ataupun tajuk yang kedua, yaitu kata adjektif keadaan dia adu-adu, mau kito-kito. Macam ada satu lagu kan. Tong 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 makitong. Itu mau kitong-kitong pula kan. Ini mau kito-kito. Oke. Dia adu-adu mau kito-kito. Kung iso, mau tuang. Mau tuang itu adalah mendung. Mendung. Yang kita selalu nampak setiap hari. Into bodoh mau kito takau. Ilayan podo. Kawanan. Mau tuang kawanan gitu. Nah, itu dia bilang. Oke, maksudnya motuang itu adalah mendung. Motuang kawanan uli takawo. Itu contoh dia punya ayat ya. Contoh ayatnya. Motuang kawanan uli takawo. Ini kamu kalau sudah nampak itu langit kan sudah mendung. Langit sudah mendung, marilah kita ulang, oke? Langit sudah mendung, marilah kita pulang. Itu maksud dia punya ayat tadi. Oke, mau tuang, mendung. Oke, selepas mendung apa yang berlaku? Oke, apa yang berlaku selepas mendung? Mestilah turunlah hujan gerimis. Hujan gerimis. Gerimis mengundang. Dia bilang kan itu lagu. Gerimis itu memaris. Memaris. Hujan yang rintik-rintik, ya. Mamaris, mamaris, ya. Ya, mamaris. Mamaris, contohnya, mamaris mantai, sumindong takau gulu. Okay? Mamaris mantai, sumindong takau gulu. Hujan gerimis pula. Mari kita berlindung dulu. Okay? Hujan gerimis pula. Mari kita berlindung dulu. Gerimis itu mamaris, ya. Gerimis, mamaris. Okay? Macam dalam gambar tu. Nasib baik ada daun pisang tempat orang punya. Jadi payung pula. Alright. Okay. Baik. Kita teruskan dengan tadi sudah memaris hujan rintik-rintik. Sekarang sudah dasam, dumasam, okey? Dumasam itu sudah hujan, okey? Tadi hujan gerimis, okey, hujannya rintik-rintik saja. Tiba-tiba pula hujan dasam, hujan dasam barai-barai kan, dasam barai-barai ya. Hujan itu dasam, okey? Dumasam itu hujan turun, okey? Dumasam, hujan turun. Dasam adalah hujan, ya. Kalau hujan lebat apa dia? Hujan lebat. Hujan lebat itu maksudnya dasam sapo, dasam sapo. Ayatnya contoh dasam sapo intob odo. Moliudano baloi takawit dosino. Okey? Dasam sapo intob odo. Moliudano baloi takawit bosino. Dasam sapo intob odo moliudano baloi takawit bosino. Setiap hari hujan lebat, banjirlah rumah kita ni nanti nampaknya. Ini macam memang sekarang ini memang ada yang sedang berlaku juga kan di mana-mana tempat terutama sekali di negeri kita Sabah lah. Dan juga ada juga di kawasan Kuala Penyu ini pun ada juga tempat-tempat yang banjir. Ya, jadi berhati-hatilah kan. Kena berhati-hati. Okey, terima kasih kepada yang masuk bersama-sama dengan Cikgu Lisa pada malam ini dalam kelas belajar giat tanda. Ya, seterusnya tadi itu tentang hujan. Sekarang kita masuk kepada ini banyak tentang air pula kan. Okey. Air pasang. Okey, air pasang ruam. Okey, air pasang ruam.
Oke, air pasang ruab. Contoh ayatnya, onjo kau boilat do isandat, singkainit ruab gayo. Onjo kau boilat do isandat, singkainit ruab gayo. Jangan kamu bermain di tepi pantai. Sekarang ini air pasang besar. Itu maksudnya ruab. Ruab itu air pasang. Oke, ruab. Oke, ruab itu air pasang. Air yang naik. Ya, naik. Oke. Sekarang ini banyak juga kejadian air pasang. Macam baru-baru ada air pasang kan sampai melimpah pergi jalan raya kan. Jadi kena berhati-hati lah. Sentiasa berhati-hati, tambah lagi hujan. Dasam sapau, barai-barai, intop odau. Setiap hari hujan. Jadi kena berhati-hati lah kita kan semua. Jadi air pasang, ruab, apa dia punya lawan? Dia punya lawan adalah surut. Oke, surut, asak. Oke, surut, asak. Oke, surut itu asak. Asak, ya, asak. Macam air. Air yang sudah surut lah. Air surut. Oke, tadi ruab. Ruab itu air pasang. Sekarang ini asak, surut sudah. Asak. Contoh ayatnya, asak dat ponong do gumai. Asak dat ponong do gumai. Air laut surut pada sebelah petang. Oke, air laut surut pada sebelah petang, ya. Nah, itu contohnya dia punya air tentang kata adjektif keadaan, ya. Jadi tidak banyak juga ini tentang kata adjektif keadaan sebab kita tengok masa pun tidak mengizinkan. Jadi sampai di sana saja kata adjektif keadaan. Oke, kita ulang kaji dulu. Mendung, dia adu-adu mau kita. Kalau mendung adalah motuong, motuong kawanan. Oke, langit sudah mendung, ya. Kalau gerimis, mamaris. Mamaris. Gerimis itu mamaris. Oke. Dan kalau sudah hujan, hujan itu dasam. Dasam. Kalau hujan turun, dumasam. Dasam. Oke. Hujan lebat, dasam sapo. Dasam sapo. Dasam sapo. Dia bilang. Ada itu. Ayat dia kan. Dan kalau air pasang itu ruab, air pasang, ruab, ruab. Dan air surut itu asak. Surut itu asak, ya. Mamari santai kawanan dite. Oke. Terima kasih kepada yang sedang menonton pada malam ini. Terima kasih atas sokongan kamu menyokong kau daki ketolo dan mengadakan semua. Jadi kita sudah sampai mendorong. Memang hari ini kita agak lambat juga lah kan. Tidak apa bahkan. Baik, kita akan terus. Kita tengok dulu buletin budaya daripada Lembaga Kebudayaan tentang tarian Limbai daripada suku kaum. Kita lihat, kita saksikan dulu selama 2 menit. Oke? Kita mendorong lo sekejap, ah. Mau minum, cikgu mau minum dulu. Buletin Budaya e-Culture. Info budaya tarian Limbai. Tarian Limbai merupakan tarian etnik Bajau Sama di Sabah. Nama tarian Limbai diambil daripada perkataan dalam bahasa Bajau, yaitu Limbai yang membawa maksud berjalan secara bersahaja. Pergerakan tarian Limbai diilhamkan daripada kehidupan seharian etnik Bajau Sama ketika sedang melakukan kerja di ladang padi. Pergerakan tangan penari menggambarkan seorang petani sedang menuai padi menggunakan linggaman atau sabit, yaitu alat yang digunakan untuk menuai padi. Selain itu, pergerakan yang terlibat dalam aktiviti-aktiviti kehidupan etnik Bajau Sama seperti menganyam turut digunakan di dalam pergerakan tarian Limbai. Pergerakan seperti menunggang kuda turut digunakan di dalam pergerakan tarian Limbai.
Limbai. Hal tersebut dapat dilihat dari segi hayunan, putaran, dan genggaman tangan serta hentakan kaki yang memperlihatkan pergerakan seperti sedang menunggang kuda. Pada asalnya, tarian Limbai ditarikan untuk menyambut kedatangan pengantin lelaki. Namun kini, tarian Limbai turut ditarikan semasa majlis-majlis keramaian dan juga majlis rasmi. Jumlah penari yang biasanya menarikan tarian ini adalah sebanyak 3 atau 4 pasang penari laki dan wanita. Tarian Limbai biasanya diiringi oleh musik tradisi betitik. Alat musik yang digunakan termasuk laku rintangan, 2 buah gong, gendang, dan bandil atau canang yang digunakan semasa tarian tersebut ditarikan. Irama yang biasanya digunakan semasa tarian Limbai ialah irama 3/3. Sekian, saya Asmi Pidi bersama memartabatkan budaya etnik Sabah. Oke, itu tadi adalah tarian Limbai daripada suku kaum Bajau. Jadi sambil-sambil tuh kita tambah sedikit info lah kan daripada suku kaum lain selain daripada etnik kita sendiri. Oke, kita akan teruskan dengan kuis Kahoot. Oke, kuis Kahoot kita pada malam ini supaya Cikgu mau tahu kamu sama ada kamu boleh apa? Sama ada kamu dapat atau tidak apa yang Cikgu coba sampaikan pada malam ini ya. Oke. Cikgu terangkan sedikit bagaimana cara kamu untuk join ini kuis. Oke. Pertama kamu perlu ada satu screen sama ada handphone ataupun tab ataupun apa-apa sajalah gadget ya. Satu screen untuk kamu tengok soalan. Yang kedua kamu perlu ada handphone sendiri. Dan juga untuk menjawab satu kamu untuk tengok soalan. Sorry. Satu untuk kamu jawab. Oke, ada 2 lah. Perlu ada 2. Dan ketiga kamu perlu kasih apa? Perlu kasih siapa? Kasih masuk ini link, oke? Kasih masuk ini link ke dalam handphone kamu supaya kamu boleh nampak dia akan keluar seperti yang ada dalam gambar di sana. Oke? Kahoot it yang itu nanti kamu akan kasih masuk itu link seperti yang sudah dimasukkan di dalam komen sana dalam segmen komen. Nanti dia akan keluar dan bila sudah kamu kasih masuk nanti dalam screen tempat soalan itu kamu akan nampak itu dia punya game pin dan kasih masuk itu game pin ke dalam kamu punya handphone yang ada Kahoot tadi kan. Bila sudah masuk itu game pin, kamu kasih masuk kamu punya nama, apa sajalah nama kamu. Tidak payah panjang-panjang, pendek-pendek saja. Oke? Dan nama kamu, bila sudah nama kamu keluar di screen, maksudnya kamu sudah join itu Kahoot quiz lah. Oke? Quiz Kahoot. Dan kamu akan sudah bersedia untuk berpeluang untuk menjawab dan mendapat hadiah pada malam ini. Baik. Boleh? Dapat sudah kan? Cikgu akan kasih masuk ini di screen. Dia punya kasih masuk ini di screen. Dia punya apa? Kahoot punya nomor pin. Cepat, mana sudah dia? Sebentar ya, sebentar. Oke. Alright, Hai kepada yang baru masuk pada malam ini. Jadi inilah kita punya sesi pengajaran belajar Gia Terpana.
Jadi kita sekarang masuk dalam segmen kuis, oke? Segmen kuis. Dan siapa yang sudah bersedia, kamu boleh masukkan kamu punya nomor PIN Kahoot itu di dalam handphone. Dan bersedia untuk menjawab soalan, oke? Bersedia untuk menjawab soalan pada malam ini. Dan kepada yang berjaya nanti, kepada semua yang join ini akan berpeluang untuk mendapat hadiah sebanyak RM5 bagi tempat kedua dan ketiga, dan tempat pertama akan mendapat RM10 reload. Reload ya. Jadi cikgu sedang menunggu juga kepada semua siapa-siapa yang tidak dapat Hai Roni. Thank you sebab share. Thank you juga. Kepada yang apa sudah sama cakap tadi ya? Saya lupa sudah. Saya ni pandai lupa secara tiba-tiba. Jadi masih lagi dibuka sekarang untuk kamu masuk kuis, kuis Kahoot supaya semua berpeluang untuk mendapatkan hadiah. Dan cikgu mau tengok sama ada boleh jawab ke tidak soalan kita pada malam ini. Tidak juga susah lah, saya rasa. Ya. Dan kepada yang belum dapat masuk ini kuis Kahoot, siapa yang tidak sempat, boleh juga join menjawab di dalam ruangan komen di FB. Cikgu baca juga itu kamu punya jawapannya. Alright. Okey, sudah. Boleh sudah. Ada 13 orang yang ada di sini. Okey Cikgu mau kasih start lah begini kan. Are you ready? Nak rias kau? Okey. Yang pertama kita akan masuk. Ada 14 orang. Okey, kita mulakan daripada 3, 2, 1. Talu, 2, meso. Mula. Kau lalau, mau kita. Mari kita lihat. Apakah maksud matalo? Apakah maksud matalo? Apakah maksud matalo? Matalo itu apa? Kamu boleh jawab. Perlu jawab dengan cepat dan tepat ya. Mau cepat-cepat tekan. Kalau sudah jumpa jawapan terus tekan ting. Kamu boleh juga jawab dalam ruangan komen ya. Ruangan komen dipersilakan untuk menjawab di ruangan komen. Okey. Wow. Oh, sempat juga 17 orang 17 orang masuk. Okey, apa maksud matalo? Mari kita lihat apa jawapannya. Matalo itu penakut. Penakut ya. Jawapan dia ada 7 orang yang menjawab dengan betul penakut ya. Kalau takut tadi luma. Dia punya apa? Okey. Ya, nomor 1. Ngamor. Dia punya nama nomor 1. Encem boy nomor 2. Kuding king nomor 3. Baik, ya kita akan lihat soalan kedua ya. Soalan kedua. Pilih perkataan yang sesuai bagi gambar di bawah. Ini sudah kena ajar nih tadi. Apa maksud ini Apa maksud ini? Pilih perkataan yang sesuai bagi gambar di bawah. Okey, apa itu? Pilih perkataan yang sesuai bagi gambar di bawah.
Mana satu ah? Mana satu ah? Tidak apa. Kamu jawab dengan teliti. Oke, jawab dengan teliti. Kalau ada yang tidak sempat tadi masuk masa kelas, kamu boleh agak-agak sajalah mana jawaban dia. Oke. Jawaban dia mapantor, mapantor. Oke, mapantor itu maksudnya apa? Garang ya, garang. Oke, garang, mapantor. Alright, jadi kita akan teruskan. Kita tengok siapa yang ada di atas. Alright, masih lagi sedang mengekatkan kedudukan. Yang ketiga, mari tengok. Pilih jawapan yang sesuai. Ini frasa. Kita sebut ini frasa. Mana satu Pilih jawapan yang sesuai. Ini senang saja nih. Kamu siapa yang biasa dengar, boleh tahu juga. Pilih jawapan yang sesuai. Sesuai. Pilih jawapan yang sesuai. Apa itu Apa itu modul? Kalau kamu tengok gambar kan, kamu boleh tahu juga itu agak-agak dia punya apa perkataan dia. Ya. Oke. 3, 2, 1. Jawabannya adalah modul tinai. Oke, betul. Ngam, modul tinai. 14 orang menjawab dengan betul. Nombor satu, ada satu salah, modul ulu. Ulu itu maksudnya kepala. Oke, tadi dia pegang perut betul. Jadi tinai itu perut ya. Kita lihat siapa yang berada di atas. Nomor 1 masih Ancient Boy, nomor 2 Sandra Florisia, nomor 3, nomor 4 Joy, dan Rogon nomor 5. Rogon pun naron ini mga iwaya. Nomor 4 soalan nomor 4. Jom. Pilih jawapan yang betul bagi tempat kosong. Ini senang saja nih. Ini soalan ini tahun 1. Soalan tahun 1 kan. Cikgu lupa makasih huruf besar di depan dia. Sepatutnya huruf besar itu. Maafkan saya. Pilih jawapan yang betul bagi tempat kosong. Mana satu jawapannya? Okey, apa itu? Masukkan di dalam tempat kosong. Isyo balagu. Mana satu Maparu, monsoy, mosikar, mapandai. Ini ada di dalam ayatnya, ada dalam slide yang cikgu tayangkan tadi masa mula-mula. Okey, jawapannya adalah mapandai. Mapandai itu maksudnya pandai. Okey, mapandai sio belagu. Mapandai sio belagu. Pandai dia menyanyi. Okey? Mapandai. Mari kita lihat siapa yang berada di atas. Sama Masih lagi. Okey, kita teruskan soalan nomor 5. 5. Nyatakan keadaan ini. Nyatakan keadaan ini. Apakah yang sedang berlaku? Mana satu? Nyatakan keadaan ini. Apa yang sedang berlaku? Mana satu Jawapannya adalah Ten-teren. Kita tengok selepas ini. Senang saja nih. Siapa yang ada ikut kelas tadi yang sempat, tahu juga itu. Jawapannya adalah
Ada juga yang menjawab di komen di sini, metuong, metuong, metuong. Konnichiwa. Jawabannya adalah metuong. Betul-betul. Ngam, ngam, ngam. Metuong. Jawabannya metuong itu adalah mendung. Oke, mendung ya. Metuong. Kita lihat siapa yang berada di atas. Woi, hebatnya kamu nih. Masih lagi bertahan. Mesti cepat nih kan jari menojok jawaban. Oke? Sekarang kita pergi kepada soalan yang terakhir. Sedia? Nombor 6. Soalan nombor 6. Jom. Pilih ayat yang sesuai bagi gambar di bawah. Oke. Pilih ayat yang sesuai bagi gambar di bawah. Jawaban yang pertama, asak gayo do ponong gumai. Asak gayo do isandat. Singkainit ruab gayo do isandat. Singkainit ruab gayo do bawang. Mana satu? Ya, mana satu dia punya jawabannya? Oke? Cikgu sengaja kasih jam-jam nih. Oke, jawabannya adalah singkainit ruab gayo do isandat. Betul, ada 10 orang betul. Oke. Ada yang menjawab asak gayo do ponong gumai. Itu asak itu maksud dia surut ya. Yang tadi itu air pasang. Maksud dia ruab gayo, air pasang besar. Mari kita lihat siapa yang berjaya menjawab. Jom. Tempat ketiga dimenangi oleh Rogon. Rogon, nawan-nawan Rogon nomor 2, Encem Boy. Dan nomor 1 adalah nomor 1. Siapa ini nomor 1 ini ya? Pandai kau membuat nama kan? Tinggoron dan juga apa lagi satu tuh? Tidak sempat tengok. Oke, tahniah kepada nomor 1 Encem Boy dan juga Rogon karena telah berjaya menjawab dengan betul. Tahniah kepada semua. Thank you lah kamu. Kau dan mengodah kau semua karena berjaya menjawab. Oke, tahniah kepada anda semua karena telah menjawab dengan sedaya upaya. Cikgu sangat menghargai kamu punya segala usaha, kamu punya pikiran dan itulah semua kan. Oke, tahniah kepada nomor 1. Siapa tuh tadi itu? Tengok, cikgu lupa sudah. Encem Boy nomor 2 dan juga si Rogon nomor 3. Oke? Jangan lupa tuntut hadiah nanti. Kamu pergi inbox cikgu pun boleh supaya cikgu boleh kasih reload kamu. Oke, dan juga kepada yang lain jangan kamu sedih dan jangan putus asa. Nanti kelas seterusnya kita akan ada kuis lagi, oke? Dan tanpa membuang masa lagi kita pergi kepada yang seterusnya, itu adalah persembahan khas daripada kumpulan apa itu tadi ya, saya lupa sudah nama dia. Tinimungan Kebasanan ya, Tinimungan Kebasanan ini daripada Kampung Perawat ini. Mereka ini merupakan etnik Tatana dan juga adalah kumpulan yang telah mendapat tempat ketiga dalam Rapor Keamatan pada tahun 2019 ya. Sebelum cikgu mengundurkan diri, terima kasihlah kepada kamu semua ya. Terima kasih kepada semua karena bersama-sama dengan cikgu di dalam sepanjang kelas kita pada malam ini. Cikgu ucapkan terima kasih betul-betul. Cikgu menghargai segala kesetiaan Anda bersama-sama. Dan terima kasih juga kepada Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah, LKNS, atas penganjuran program ini. Dan juga
dengan kerjasama Persatuan Tatanak Sabah, Persatuan Kebudayaan Tatanak Sabah STCA, kerana telah membantu saya juga dalam menyediakan bahan-bahan yang disampaikan setiap kali sesi pengajaran. Jadi, terima kasih kepada semua. Kita akan berjumpa lagi pada hari 4 ini, Odo 4 DT, dalam tajuk kita yang seterusnya pula. Ya. Jadi kita teruskan dengan persembahan daripada kumpulan Tinemungan Kaubasanan. Selamat malam semua. Bye. Kabansayan Morondom. Bye.